Hi guys, welcome back to my channel. Nabonchauvin chibai. Tuni khoa hi topic isei diu hi ahile, Eto Play platform a hi monetization rules phabep aumin, hiche chu isei diu ahin. Hichun Eto Play platform a natong nom ho dinga het dia poimo tah ahi. Achu hiche video kahin sem ahin, hiche chungchang chu ihet nom uva ahile alhung kei in nave u hitin, chuti lou le nahet them lou jeh a jong bolkhel um thei ahi. Hiche isei masang uva hin ka channel a hi amasapen nahi ahile, lungset in hiche channel hi subscribe bol in lang, bell icon khu me in lang, notification khu all in koi in, chutile video kahin sem kit teng amu masapen nahi ding ahi. Tun Eto Play platform a monetization policy chu number one, rule number one chu gasei tau hite. Rule number one chu ipi ham ti ahile, Eto Play platform a hi channel khat nakisem ding. Chuche chung chona chu na profile picture phatah nakoi ding, cover picture phatah nakoi ding. Chujou tengle hiche na channel chu a category dungjuiya chu description phatecha a nasuh ding. Chu rule number one ahin. Number two, video 10 na upload ding. Hiche video 10 ho chu nangma original content hiding, nangma video mong mong hiding, nangma kisem hiding. Chubana thumbnail jong chu hoitah hiding, adih hiding. Rule number two ahi. Rule number three ahile, follower chu 200 bou ngai ahi je. 200 followers nalhih na ahile channel monetize che ding. 10 video plus 200 followers ahile monetize che thei ahi je. Tengle rule number four hi ipi ham tile, monetize hilou ding ho chu ipi ham tile, platform dang ho like, dislike, subscribe ahi bol in tia promote kibolna ho video ahiloule channel ho chu monetize che lou ding ahi je. Rule number five, video hi minute 1 noilang ho hi monetize che lou ding ahi. Minute 1 chunglang ho bou chu monetization che ding ahi je, hiche platform a hi. Tengle rule number six chu ipi ham tile, monetize hithei lou ding ho chu ipi ham tile, number one, sexual content, nupa kitimatna, nupa kitimatna hihen lang, gancha kitimatna hihen lang, ima jouse hitia kitimatna ho hi chungchang monetize che lou ding. Number two, violence. Violence iti tengle kinah kibaona. Film a kitho a kinah kibaona pa khu hilouvin, action a mi kinahna kibaona. Violence ho hi monetize che lou ding. Chutengle hate speech. Hate speech tile khat ngai mama ding kiseina ham na. Khat jat dada kiseina ho. Hiche ho tobang ho promote bol ho chu channel ho ahiloule video ho chu monetize che lou ding ahi je. Tua isei ho hi Eto Play platform a monetization rules ahin hi. Eto Play platform a hi grow hina dinga chu hiche ho hi ijui u ngai ahi je. Ti chu iga het diuvin aphe e. Chan chu hihen lang tuni a isei thei u chu, next video la kimuto kit taute le. Ave jouse chunga kakipa thu kahin sei e le.